Kaniting banal a misa, yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul, lalung-lalu na ing kapasalamatan di Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family. Ing special intention di Encarnacion Bernardo and family, Mr. and Mrs. Jesse Salak and family, Maria Manalo, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Elenita Romero. Ing birthday celebration nang Reyna Yalung at Norma Barcenas. Ing quick recovery di Dominador Barrera at Dondon Tabson. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ding sablang kaladua. Lalung-lalu na di Maria Carla Luisa, Ricardo Lampa king karelang death anniversary. Antimurin di Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Noli Senior, Edwin, Monica, Hermenegildo, Angel, Neri, Cindy, Beth, Pedro, Paquito, Fidel, Juanita, Segundina, at Javier. Ngeni pu makiabe tamu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, at ing lugud ning Dios, ing pamikayagum na ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Magrasyang abak pu kekayu ngan. Magrasyang abak mu naman pu. Makatipun tamu ngeni keti, antimong familia ning Dios, king bikarya na ning Virgen de los Remedios, bang idaun taya iting kapasalamatan niting Eukaristia. Panyawad tamung bendisyun ing sabla, lalung-lalu na ing kekatamung komunidad, ing familia tamu, ding kakaluguran, kayabiayan, at ding sablang pikakautangan tamu lub. Panalangin tala naman pu kaniting misa, ding magmasusi king karelang kebaitan, para karing sablang masakit at para karing kapatad tamung meyangu na bie, antimurin karing makapasubali tamung pamangailangan. Mitmung katahimikan tala ngening surian ding kekatamung kapilubluban, manyawad ta ngening pakalulu ampong kapatawaran karing sablang pamikasala a agawa tamu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Virgen, karing sablang angeles ampo santos, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. mayupaya, ipagkalub mu karing kekang alipa ing e pasabing tula ning masanting a pamisi at pamikakatawan. King kapamilatan ding panalangin ning Nuan a Virgen Maria, mabiasa ke sanang marap karing kasalukuyan a kalungkutan, bang miras kami king tulang alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning propeta Zefaniah. Dalit kang masikan, o Sion, kulisak ka, o Israel, king mabilug mung pusu magsaya ka, o Jerusalem. Tiknang na na ning Ginu ing kekang pamagdusa, leko na na la sablang kekang kasalang. Ing Ginu, ing Ari ning Israel, atyu keka. Ala nang sangkan ngeni ban tumakut ka. Ing panaun daratang nung kapilan da sabian king Jerusalem, e ka tatakut, siudad ning Sion. E mu paintulut ing mangalambut la ring kekang gamat. Ing Ginung kekang Dios atyu keka, dinan na kang tagumpe uli ning upaya na. Manakit yang tula keka ing Ginu, at king lugud na ibayu na ing bie mu. Dalit ya at tumula keka, masaya ya anti ring taung magpiesta. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, manuknangan ya busal yu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. Manuknangan ya busal yu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. Ing Dios, ya ing talapagligtas ku. Ya ing kaku panaligan, at ala na kung pitakutan pa. Dirinan na kung upaya at sikanan, ya ing kanakung kaligtasan. Nung makananung makaibie tula ing danum king mau, makanyan lang tumula ring memalen ning Dios, potang liligtas na la. Manuknangan ya busal yu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. King aldo ita, kekang idalit, pasalamat kayu king Ginu, maus kayu king keyang lagyu. Ibalita yu karing sablang bansa ing depat na, ipamalita yu ban miparangalan yang lagyu na. Manuknangan ya busal yu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. Dalit kayu king Ginu, uli ning mangayap a depat na. Pabustan yung iting balita miras karing sablang bansa. Pabustan ya ing balang metung king Sion, kulisak ya at dalit, uling marangal ya ing banal nang Dios ning Israel, at manuknangan ya busal ding keyang memalen. Manuknangan ya busal yu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Nuan ka, o Virgen Maria, uling paniwalan mu king ing balita na keka ning Ginu mipaltutu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. E melambat, ginayak ya i Maria at marapal yang minta king metung a balen king kabundukan na ning Judea. Minta ya king balen nang Zacarias at dininan neng mayap a oras i Elizabeth. Inyang dimdam nang Elizabeth ing pamagmananu nang Maria, ginalo ya ing anak king atyan na. At i Elizabeth, kitmuan king Banal a Espiritu, migsalita yang masikan, ngana: Mapalad ka kareng sablang babai, at mapalad ya naman ing anak a mibait keka. Makananu kung pengaintuliran ing dalawa na ku ning ima na ning kanakung Ginu? Uling kabud dimdam ku ing kekang pamagmananu, ginalo ya ing anak king atyan ku king tula. Mapalad ka uling paniwalan mu king ing balita na keka ning Ginu mipaltutu. Nganang Maria, ing pusu ku pupurian ne ing Ginu. Magsaya ya ing kaladua ku uli na ning Dios a kakung talapagligtas. Uling e na ku kelingwan, akung maluka nang alipan. Manibat ngeni, ausan da kung mapalad ding sablang tau, pauli ning mangaragul a bage depatan na kaku ning mayupayang Dios. Banal ing lagyu na, kalulunusan na la ring makitakut keya, karing sablang mituki-tuking lahi. Inatyat ne ing mayupaya nang takde, at simbulat no ring mangatas a lub ketang kapalaluan ning karelang nasa. Bigsak no ring ari ibat karing karelang trono, at ding atyu king kababan ilang tinas na. Pepakabsya na la ring danupan karing mangayap a bage, at pepalakwan na lang alang darala ring mabandi. Tiparan na ing pengaku na kareng pipunpunan tamu, at dinatang ya ba neng saupan ing Israel a balen na. Pepakitan na neng pakalulu i Abraham ampon ding sablang lahi na. At inantabayanan neng Maria i Elizabeth kilub ning atlung bulan. Kaybat na nita, minuli ne. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kareng kekatamu pung maganaka, masipag, at masanting a pari ning bikarya na ning BDLR. Okay ya mu. At siyempre, kareng maganaka at mangasipag a kabikarya keti king BDLR, mayap a abak pu kekayu ngan. O balamu, pupuyat kayu. Salamat king Dios uling mitipun tamu bang pasalamatan taya kareng pupul ning grasyang patuloy na pagkalub kekatamu. Pasalamatan taya ing Dios ning pupul, palakpakan taya ing malugud a Apung Ginu. Atin ku pung misal kekayu. Ing kamatutuanan na pu nini, daramdaman ke pa ne ing Vigilia de Espigas. Pero king kamatutuanan, e ku pu pamilyar kaniti, uling e ku pu tatagun. Anya, minarapat ku pung mag-research. patungkul kaniti. Iti palang pagmasusyan tamu, e ya kabud keti, nune king mabilug a yatu. At iting Vigilia de Espigas pala, magtanud at magbante yang kapagmasusyan, kaya talagang deng tatagun kaniti, puyat la uling megbante la. Ne? So, pakilawe yu pu ulit ding abe yu, nung puyat la. Puyat la pu. Na pu? Puyat lang megbante king bagyu. Ne? Talagang masikan ing uran. Ikami rin pu, magbante kami nung nanu ing announcement. Ne? Nanu ing babanten da? Apin ing Santisimo, ing katawan nang Kristo. At kapagmasusyan para pasalamat king masaganang pupul. Keti Pilipinas, dakal a lugar ing agrikultural. Kaya naman nung pansinan yu rin, ne, king bulan ning Mayu at nang karakal a piesta. Di pu ba? Pauling kaniti ing bulan na ning pamamupul. Kaya naman, nung lawen ye pu ing liturgical calendar, ot magmasusi lang kapiesta nang San Agustin, San Roque, Santa Monica, potang balikan mi ing liturgical calendar, ala yu karin. Di pu ba? Aliwa ing tatalagang piesta da. Pauling ing kasangkanan karin, yapin itang ding mangatua tamu, lege da la king Mayu, bang kanita pin, potang magpiesta, uling bayung pupul, ating ihanda. Kaniti ding bulan ning Mayu, pagselebran taya din ing Mayflower o ing Mayo de Flores, ne? O kaya naman Flores Maria. Pauling kareng dakal mu namang lugar at bansa, ing mamulaklak la reng bulaklak. Lawen yu ding siping yu, blooming la? Balu yu, abalitan ku, blooming la. Bakit pu? Uling linwal no reng ding bonus, ne? Linwal no reng bonus. Di pu ba? O, deng mid-year bonus. Kaya, lawen yu la, blooming la. Ne? Masaya la. Sana all. Potang pisasabian ing Mayflower o Flores de Mayo o Flores de Maria, magdebosyun tamu at tatagulaling ing Mayu o ing bie tamu king Indung Birhen Maria. At king research ku pu, kaya naman ing Birhen Maria ing patrona na ning Vigilia de Espigas. So, masaganang pupul at ing Birhen Maria. Nanu mu ing metung a amanu na pwedeng mag-connect kareng adua? Yapin ing grasya. Di pu ba? Grasya. Itamu pin king pamigunam ku pu, at laluen ke ing bikarya na ning BDLR, ala nang masyadung ortelano pu ngeni. Bakit pu? Detang gabun at pitatamnan dati, ngeni dakal na pung subdivision. Nanu ngeni ing turing tang pupul? Nung ala na pung masyadung pitatamnanan, mayap pa anyang COVID, anyang mag-quarantine ta ngan, anyang lockdown, dakal pupul. Uling marakal la ring meging plantito ampo pang plantita. Pero ngeni, mibalik king normal, ala ta nang masyadung pitatamnan. So, nanu ing pupulan tamu? Siguru ing bayung pupul ngeni, yapin ing kekatamung pagalan king pangabiayan tamu. Itang potang magobra tamu at mapapagal tamu, yapin ing bayung pupul. Itang puntung mumuli na ka sagad at tutung mapagal, tapus mumuli na ka ping mapagal, sabayan na pa ning traffic at danupan ka pa. Kaya e ra ka pwedeng paksabian ding kasiping mu. Baka pota, ne? Uling mapagal na ka, ne? At danupan ka pa, traffic pa, ne? E pu kaya iti ing panyawad tang kabanalan king Apung Ginu, ing makabayung pupul. At keti ke akakit ing grasya ning Apung Ginu. Itang kahit libutad ning kapagalan, panikwanan tang midadaun sarili, e para king pansarili, nune kareng pakamalan king bie ding taung pegkatiwala, ding pamilyang pegkatiwala ning Dios na kekatang ngening babiayan. Balu yu pu, ikami rin pu daranas keng kapagalan. Anya pung minsan, actually, akwentu ku ne pu ini. Anya pung seminarista ku pu, metung king pagtakan ku, ot bakit ding pari, busy lang pane. Di pu ba? Pagkatapos ating magpa-bless, ot bakit ala lang akakit o apapantung pari? Pero balu yu pu, anyang meordinan na kung diakono bilang deacon, ngeni ku pu panamdaman at a-experience na tutu pin sobrang busy. Uling talagang dakal la reng manyawad schedule. Anya pung minsan, ne, atin ku pung abak a maranun, siyempre, ing daily routine ku pu, uling maka-assign ku king Bahay Pag-ibig, komustan ku pu ring mangatua. So, makipagkwentu ku pu karela, komustan ku la pu, laluen ku pu ring makananu dang padiluan. Kaybat na pu nita, atin ku pung house blessing, 7 in the morning, keng San Fernando, Kabalenan. Ne? Kaybat na pu nita, keng San Fernando, makamotor ku mu pu, pupulayi na ku man pu Angeles, Holy Rosary, atlung binyag kabalyero. Kaybat na pu nita, atin ku pung blessing clinic king Kalulut. Nasa palage yu pu rugu? King pali ning aldo, king pagal ning pamag-drive. Pagkatapos, kayari na pu nitang king clinic, magpapunta na ku man pu king Holy Rosary pasibayu, uling ating binyag. At kabang magbiyahe, atin pung mamaus. Magpa-schedule lang blessing mu naman king aldong ita, mete. Uling pakisabi deng mayap, kinabukasan, kutkut de. Ikayu naman pu. Pota pung pa-schedule kong mete, pakisaklo yu na pu itang aldo nung kapilan ya pwede ing pari. Aliwa pu itang kutkut yu ne pu, panyadye pu agad-agad schedule. Ne pu? Kasi pu, siyempre, atin pung makapaunang tengwanan. Kaya pu, aduan mi pu kekayu, yapin itang, pota pung kamate-mate na pu ning kekayung mete, ipa-schedule ye pu agad, or ipabalu ye pu agad, bang kanita misusulat la king libru da reng mete. Side kaya mu pu ita. Bang kanita, ini pu, ne, kapabaluan mu kamu naman kareng aliwa. So, siyempre, uling sinabi na, aldo Sabado ya pu ita e, ala lang akwang pari, tengwanan ku ne man pu. So, kabang magbiyahe, migugunam at mangadi ku, Ginu, kapagal pu pala. Kapagal pu pala ing susuyu. Kapagal pu pala ing midadake king bie. Dinan yu ku pung grasya, bang kanita iting kapagalan mipabanalan. Balu yu pu, karas ku pu Holy Rosary, e ku pu kalingwan ita. Karas ku pu Holy Rosary, sinabi na pu ning secretary, "Among, atlu la pu ring binyagan yu, pero metung ya mu," sabe-sabe la pu. Mipaisip ku, atlu la pa mu. Pero balu yu pu, anyang akit ku la rening atlu, atlu lang mikakapatad. Triplets la pu. Triplets la pu. At balu yu pu nung nanu la lagyu, e ku pu kalingwan kung nanu la lagyu. Faith, hope, and love. Di ba? Lawen ye pu ing pakibat ning Ginu. E ya man makipagsalitang deretsu, pero atin yang padalang mensahe kapamilatan da ring kaparang tau. Faith, hope, and love. At balu yu pu ketang oras a ita, anya pung munta na ku ketang mete, e pu kapagalan, e pu pagal ing panamdaman. Nune pu ing saya ning pusu at mikakatmuan king grasya ning Apung Ginu. Kapatad, nanu ya ing grasya? Yapin itang libutad ning sakripisyu, libutad ning kapagalan, patuloy na kata pa murin papabanalan ning Dios. Patuloy yang papakit at babie grasya kapamilatan ning katapatan na kekatamu. Kaya naman akit tamu na nanumang kapagalan, makananu man kalati o kadakal ing pupul, ing maulaga, kapamilatan ning Dios, kakatmuan at mikakatmuan tamung presensya na. Lawen ye pu ing Indung Birhen Maria. Bakit ya meging mapalad? Uling dakal ya pera? Ali. Uling sininup na keng pusu na at peniwalan na ing sinabi ning anghel at pidala-dala ne ing presensya ning Dios king kapara na mu namang tau. Kaya kapatad, e kayu pu sasawang magobra, magpakapagal, magsakripisyu, bang datang ing aldo, pumupul tang grasya, ing grasyang ibat king Apung Ginu. Amen. Talakad tamu pu para king panalangin ning malda. Kapatad, kapamilatan ning masikanan nang pamamilatan ning Nuan a Birhen Maria, a mibait king Ari ning banua't ning yatu, manalangin tamu king Dios para karing sabla tang pamangailangan at ding pamangailangan ning mabilug a yatu. Nga tang manalangin, kapamilatan ding panalangin nang Indu mu, Ginu, saupan mu kami. Kapamilatan ding panalangin nang Indu mu, Ginu, saupan mu kami. Para king kabilugan a Santa Iglesia, isane na sa ing kapagkumbaba nang Maria, ing indu na at uliran. Ipanalangin ta king Ginu. Kapamilatan ding panalangin nang Indu mu, Ginu, saupan mu kami. Para karing pamuntuk ding sablang bansa, ing Reyna ning Kapayapan, saupan no sanang mitatag king pamitatambayan at kaunlaran para karing karelang sasakupan. Ipanalangin ta king Ginu. Kapamilatan ding panalangin nang Indu mu, Ginu, saupan mu kami. Para karing sablang daralan kasakitan, ing talapamatula karing malungkut, pabusta no sanang panandaman da ing atin lang indu karin banua. Ipanalangin ta king Ginu. Kapamilatan ding panalangin nang Indu mu, Ginu, saupan mu kami. Para kekatamu ngan, ing Indu ning Dios, saupan na kata sanang lalung makiwangis king keyang Anak, kapamilatan ning kasalpantayanan at lugud. Ipanalangin ta king Ginu. Kapamilatan ding panalangin nang Indu mu, Ginu, saupan mu kami. Tanggapan na sa ning Dios ing kekatang kapasalamatan, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Kapamilatan ding panalangin nang Indu mu, Ginu, saupan mu kami. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, kapamilatan ning upaya ning kekang Espiritu, ding mamaus king mitmung kapanaligan king Nuan a Birhen Maria, ing Indu nang Jesus a kabubugtungan mung Anak, at Indu mi mu naman, takman da sana ing makaindu nang saup. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, bang ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, beit ne ning Virgen Maria ing kabubugtungan mung Anak, tegulaling na ing keyang katapatan king metung a makapagmulalang paralan, kabang daraun mi la keka reting ain ning sakripisyu, mikabus ke sana karing sabla ming kasalanan, iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu la ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Mapalad yang dili karing sablang babai ing Nuan a Virgen Maria, a kekang piniling maging indu ning bugtung mung Anak, king kayupayan ning Banal a Espiritu. Ing Virgen Maria, meging tune neng indu ning kekang Anak, a beit na antimong sala ning meto yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angheles karing banua, daralit da ing kekang ligaya layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nga tamu ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalan pu mi, pabanalan mu sana reting ain king ambun ning kekang Banal a Espiritu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ing misteryu ning kekatang kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sana misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king meto yatu. Ban miganap ya lugud, kambe nang Francisco, ing kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Obispo, at ding sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose kayang esposo, ding sablang apostol, at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Kipmuan king kapanaligan ampong kapasalamatan, pangadyan taya ngeni ing panalangin a tiru na kekatamu ning Ginung Jesus. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu banua at ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati ke mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu tamung Jesucristo, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Anting metung a pamilya, ipakit taming misasanmetung ta king kapayapan. Kapayapan. Kaluguran kung kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, ing Ginu tamung Jesucristo, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu ngan ngeni, itamu ngan makisulu kaniting dulang. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na katamu sana king bie alang angga. Amen. Siklaud ta pu. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at kisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ngening tinggap mi ing sakramentong ibat banua, aduan mi ing kekang pakalulu. Parati ke sanang magsaya king pamagmasusi king ligaya ning Virgen Maria. Atukyan mi la sana ring keyang bakas at masolung miyagum king misteryo ning kekeng kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. God is good. All the time. All the time. God is good. Biru mu, ala ing bagyo, ne pu. Palakpakan taya pu ing Apung Ginu, dakal a dakal a salamat. At dininan na katang pamikatagun ban malaus ya pu ining kekatamung Vigilia de Espigas a maganap pin keti king parokya ning Mayap a Pastul. Pasalamatan tala pu ring egana-ganang pari, kayabe keng vikariatu, atyu pu ngeni keti. Banta pu akilala tala, tunggal-tunggalan tala, bisa kayu? O, sige pu. Ing king banda ku pung kaili, ing parish priest na ning San Jose Malino, i Father Bong Feliciano. Parish priest na pu ning Virgen de los Remedios Baliti, Father Alex Dizon. Piesta ra pu keng Domingo, Blessed Trinity, Pilar Village, yamung Pot, Larry Miranda. Taulitan ne pu ing kekatang bikaryo poranyo, magumsa ta pu karin naman ing pung director na ning Domus Pastorum, Reverend Father Marvin Singlao. Parokya na pu ning San Agustin, Father Emil Giao. Migpiesta ya pu inyang Domingo, Lord's Ascension Parish, Lourdes Heights, Among Ding David. Assistant Director na pu ning Catechesis, Father Mon Torres. Ing pung kekatamung menaral nandin, dininan na katang masanting a pamigunam para king kapagmasusyan ning Vigilia de Espigas, Reverend R. John. Amangun bira king kayang ordinasyun keng Munta kayu pu, June 8, 9 a.m., ing parish priest ku pu yang bala. Ating parish priest na pu, ing kekatamung vicar forane, palakpakan taya pu i Father Jess Manabat, ning San Vicente Parish, Calulut. At pasalamat tamu pu karing sablang pesitagun ngening kayabakan karing miyayaliwang turno, ibat keng kekatamung vikariatu na ning VDLR, miyayaliwa pung EMDC from the different parishes, den pung apostolado ning panalangin, atyu la reng mapilan, akakit ku la, den pung Knights, den mu yatang kekami lang atyu, kaybat deng CWL, atyu la naman pu reng mapilan, at kareng egana-gana pung mekiabe keti. Pasalamatan tala naman pu deng mapagal at magnerbyus magumpisa na bengi, den pung ANF and EMDC na ning Mayap a Pastul. Dakal pung dakal a salamat king kapagalan at king pamagsadya kening kekatamu pung kapagmasusyan. At siyempre, pasalamat ta king Apung Ginu na sana maragul pa murin at marakal, magrasya pa murin ing pupul na ning kekatang kapagalan king aldo-aldo pamibie-bie. Dakal pung dakal a salamat kekayu ngan. I-announce de pu ning kekatamung Vicar Forane ing tutuking host na ning Vigilia de Espigas for next year. Bayu taya pu i-announce, pasalamatan taya i Among Mai keni pung kayang kasipagan, palakpakan taya pu i Among. Dakal a salamat, Among, keni pamag-host yu pu. At kalupa na pu nung abanggit na ning kekatamung diakono nandin, masaganang pupul, pasalamatan tamu, ne pu. So, ulitan ke pu, metung pu king masaganang pupul a babie na ning Apung Ginu king Santa Iglesia, ya pin ing grasya na ning kaparian, ne pu. At keng pung June 8, nung ala kayu mu rin pung gawan, June 8, alas 9, pangumbira ke pu ing pung pangayordin nang anting pari, i Among Reverend Arjun. Palakpakan taya pu i Among. So, asahan mi pu ing kekayu pung pamandatang, magbakal kayu pu. Joke, joke ya mu pu ita, ne pu. So, dakal a salamat karing kapatad a pari para gampanan taya at maging magrasya ya pu ining kekatamung pamitipun. At ing tutuki tamu pung pamitipun from the Parish of the Good Shepherd, ing Mayap a Pastul, munta tamu pu next year king Sagradung Pusu nang Jesus, keni pu king Telapasagan. Palakpakan tala pu deng keng Sacred Heart Parish. So next year pu, datunan ta ne man ing Sagradung Pusu nang Jesus, bang pigunaman taya nanu ya ing daralan nang grasya ning daratang a banuang a iti. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kambe da pu ring kapatad a pari, bendisyunan ya ngeni ing mabilug a kapulungan. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa meyari ne, ume ta king kapayapan. Salamat king Dios. ostia, keselipan dis ostium, bela premunt ostilia, darobur per auxilium, uni Trino que Domino, sit sempiterna gloria. Qui vitam sine termino nobis donet in patria. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Anti ing pamamatawad mi kekami, sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri't keka. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Gloria, Pamuklat a panalangin, pamidaun karing adorador. O Ginu ming Jesucristo, a makasaut king Santisimo Sakramento, kaniting pinandit, ati kami king arapan mu ban abayan da ka at makipaglame kambe mu king saup na ning grasya at alang angga mung pakalulu. Ing Ginu atyu keti at ausan na katamu, meko keni sambantaya. Ika ing matulang memalita, maragul ing palutan, dapot ditak la mu ding mamupul. Atyu kami keti, Ginu, ban lamayan ing palutan ning Ibpa. Lamayan mi ing pamamupul karing grasyang mipagkalub kekami ibat banua. Ing Ginu atyu keti at ausan na katamu, meko keni sambantaya. Sasamban da ka, Ginu, ikaming adoradores at honorarias, apostolado ning panalangin king bikarya. Sasalpantayan mi king tune kapin atyu busal mi. Kayagum mi la ring aliwa pang kapatad a keka magdulap mu naman at pasalamat. Ituru mu la, Ginu, at pupulan mi la, pakilala mu la at tipunan mi la. Kanita atin keng malinis a daun kapasalamatan king Ibpa, ing Ginu ning pupul. Dinaun me ing bie mu para king kaligtasan mi. Pigkalub me ing sarili mu bilang tinape ning bie. King pamangan Eukaristia, titipunan mu kaming palagi. Ituru mu la, Ginu, at pupulan mi la, pakilala mu la, at tipunan mi la. Kanita atin keng malinis a daun kapasalamatan king Ibpa, ing Ginu ning pupul. E mu pansarili ming kabsi ing kekang nasa. Titipunan mu kami't pasiknangan bang magpakabsi karing aliwa. Pamangan kang miyayapag kekami. Pamangan kaming yayapag mu karela. O Ginu, bisa kami at makasadyang maging pikabsian ding apunan, danupan. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Salamat, O Santisimo Sakramento, salamat, O pamangan a menibat banua. E mu ing manipun kami at mamupul anti ika, nune gagawan mu ke pang mangalukang Eukaristia. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ganakan mu, O kalugud-lugud a Birhen Maria, king kapilan man alang milahi keka ban magsantung, minaus keka ban pasaup, at linapit keka ban payantabe, a e mu sa pekiramdaman. Agyagan mi niting kapanaligan, lalapit kami keka, O Birhen ning Dibina Pastora, o kekaming Indu, magsakdal kami keka, mamarap kami, palpikasalang sisisi, O Indu ning amanung mikatawan tau. E mu sa pisasawili ring kayaduanan mi, bagkus king kekang pakalulu, pakiramdaman at pakibatan mu kami. Amen. Pamidaun karing espigas, pupul ning Section 85. O Ginu ming Jesucristo, mabie king Santisimo Sakramento, daraun mi la keka ngeni deng pepamungan mung kalam karing kekaming turno at ing kabilugan ning seksyon. Pupul lang menibat king Ibpa, grasya lang mebendisyun keka, at sikanan lang miras kekami king pali ning Espiritu Santo. Tanggapan mu sa ding maluka ming kapasalamatan. Salamat pu, Ginu, salamat. Daraun mu rin anting kapasalamatan ing mekapag-aral kami kasalukuyan ming apapag-aralan, ing lalung ikapagdalise ning kekaming pamagbihilya. Salamat pu, Ginu, salamat. Daraun mi at pasalamatan ding pari mi keti king bikarya, a mengising bayung pag-asa at panibayung sikanan karing kekeng parokya. Salamat pu, Ginu, salamat. Daraun mi mu rin ing kapasalamatan, Ginu, ing pangapuk da king katungkulan ding bayung opisyalis karing aliwang turno ning bikarya. Salamat pu, Ginu, salamat. O Ginu, daraun mi mu naman ing kekeng kakulangan king kasuyuan king Santisimo Sakramento, ban keka iting aganapan. Ganapan mu ing kekeng temaran, tamban mu ing kekeng tamle, at gabayan mu ing kekeng kupad king pamanalangin at pamitipun. Salamat pu, Ginu, salamat. Dakal kami buring pasalamatan keka, Ginu. Kalam lang pansarili, ila ngeni ing daraun mi keka king mitmung katahimikan. Salamat pu, Ginu, salamat. Salamat pu, Ginu, at palablaban mu sana ing masusi ming pamiugne-ugne anting adoradores honorarias at apostolado ning panalangin. Pabanalan yu kami king kekaming apostolado, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Kapanyausan. Santa Mariang Birhen, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami. Santa Mariang Birhen, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami. Meko keni magkanta tamu king Ginu. Purian taya ing Dios a migligtas kekatamu. Lapitan taya mitmung kapasalamatan at pangkanta taya karing dalit kapurian. Santa Mariang Birhen, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami. Uling ing Ginu, Dios yang mayupaya, Ari yang migit sikanan kesa karing sabla. Ding kasuluk-sulukan ning yatu atsu la karing gamat na. Ding mangatas a bunduk, kaya la naman. Santa Mariang Birhen, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami. Bandi ne ing dagat, yang linalang kaniti. Ing mamala kaya ya naman, karing gamat na megawa ya iti. Meko keni siklaud tamu king arapan na. Ya ing kekatamung Dios, ing kekatamung balayan na, ing kekatamung pastul, itamu ding tupa na. Santa Mariang Birhen, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami. Pakiramdaman yu iti ing sablang sabian na. Ikayu, sama siya sa pusu, at ing pipumpunan yu. Inyang inabunan da ku pinyubukan, karin keng Meriba at ing disyerto ning Masa. Agyang ikit da ing dapat ku kung mayap karela. Santa Mariang Birhen, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami. Pikasaman ke ing laing iti kilub ning 40 banua. Inyang akung sinabi, melilap pusu ding taung deti. E la karing buring pamintuan ding kakung kautusan. King kamua ku simpa ku, e la miras king kakung santungan. Santa Mariang Birhen, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami. Likang Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Santa Mariang Birhen, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami. Santa Mariang Birhen, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami. Sasalpantaya ku, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at ing bie alang angga. Amen. Ing mumunang misteryo, ing pamipabalu king pangabait nang Jesus. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Inyang kanam na nang bulan Elizabeth, tinubud ne ning Dios ing anghel Gabriel karin Nazareth, ing metung karing balen na ning Galilea. Atin yang balita para king metung a babaing birhen a makapangakung kasal king lalaking milagyuan Jose, a ibat king lahi nang Aring David. Maria ing lagyu na ning babaing birhen. Dinatang ya kang Maria ing anghel at ngana, "Ing kapayapan manatili keka, ing Ginu atyu keka, at benendisyunan na kang e mu nanu." Tutu yang melingasngas a lub i Maria, uli na niting amanung sinabi ning anghel, at isip-isipan na nung nanung kabaldugan na niti. Ngana ning anghel, "Maria, e ka mitatakutan, uling meging malam ya lub keka ing Dios. Milamnan ka't ibait me ing metung a anak a lalaki, at pamalagyuan meng Jesus. Maging marangal ya at mayaus yang anak ning kakatas-katasan a Dios. Gawan neng ari ning Ginung Dios antimo i David a makatua na. Ya ing maging ari ding sablang lahi nang Jacob king sablang panaun, at e ya mapupus ing kayarian na kapilan pa man." Nganang sinabing Maria king anghel, "Makananung mapalyari iti kabang ala na ku mangasawa?" Pekibat na ning anghel, "Datang ya keka ing Banal a Espiritu, at lilungan na ka king upaya na ning Dios. Uli na niti, mayaus yang anak ning Dios, ing banal a anak, mibait keka." Salamat. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Daraun mi ya keka, o Ginung Jesus, iting mumunang dekada anting parangal king kekang pamikatawan tau king sepupunan nang Maria, at aduan mi keka ing masolung kapakumbaban, kapamilatan na niting misteryu at ning pamamilatan nang Mariang indu mu. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Mananu na sanang ing grasya ning misteryo ning pamikatawan tau, tipat mamale karing kekatang sarili. Amen. Talakad ta pu. Lukluk ta pu. Kaduang misterios king tula, ing pamandalo ning Birhen Maria kang Santa Isabel. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. E melambat, ginayak ya i Maria at memalagwa yang minta king metung a balen ning kabundukan ning Judea. Minta ya king bale nang Zacarias at dininan neng mayap a oras i Elisabet. Inyang dimdam neng Elizabeth ing pamagmananu nang Maria, ginalo ya ing anak king atyan na, at i Elizabeth, kitmuan king Banal a Espiritu, migsalita yang masikan at ngana, "Mapalad ka karing sablang babai, at mapalad ya ing anak a mibait keka. Makananu kung pangaintuliran ing dalawan na ku ning ima ning kanakung Ginu? Uling kabud dimdam ku ing kekang pamagmananu, ginalo ya ing anak king atyan ku king tula. Mapalad ka, uling paniwalan mu king ing balita ning Ginu mipaltutu." Nganang Maria, "Ing pusu ku pupurian ne ing Ginu, magsaya ya ing kaladua ku, uli ning Dios a kakung talapagligtas. Uling e na ku kelingwan akung maluka nang talasuyu. Manibat ngeni, ausan da kung mapalad ding sablang tau. Uling ning mangaragul a bage a depat na kaku ning mayupayang Dios. Banal ing lagyu na. Lulunusan na la ring ating takut keya, karing sablang mituki-tuki king lahi. Inatsat ne ing mayupaya nang takde, at simbulat na la ring sablang mangatas a lub ketang kapalaluan ning karelang nasa. Bigsak na la ding ari ibat king karelang trono, at ding atyu king kababan ilang tinas na. Pepakabsian na la ring danupan karing mangayap a bage, at pepalakwan na lang alang darala ding mabandi. Tiparan na ing pangaku na karing makatua tamu, at dinatang ya ba neng saupan ing Israel a talasuyu na. Pepakitan na neng lunus i Abraham at ding sablang lahi na king kapilan pa man. At inabayanan ne i Maria i Elizabeth kilub ning atlung bulan, kaybat na nita minuli ne. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Siklaud tamu. Daraun mi ya keka, o Ginung Jesus, iting kaduang dekada a parangal king pamandalo ning kekang banal a indu, king pisan nang i Elizabeth, at king pamipabanal na kang San Juan Bautista, at aduan mi keka ing lugud karing kapara ming tau, kapamilatan na niting misteryu at ning pamamilatan nang Mariang indu mu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, angga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Mananu na sanang ing grasya ning misteryo ning pamandalo, tipat mamale karing kekatang sarili. Amen. Amen. Talakad ta pu. Lukluk ta pu. Ing katlung misteryo, ing pangabait nang Jesus. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, inutus ning Emperador Augusto king magpalista la ring sablang atyu king sasakupan na ning imperyo ning Roma. Iting mumunang pamipalista, merapat ya inyang i Quirino, ya ing gobernador na ning Siria. Inya minuli ya ing balang metung king sarili nang balen ban palista. Manibat Nazaret, Galilea, minta i Jose king Betlehem, Judea, ing balen a beitan nang David, uling ibat ya i Jose king lahi nang David. Kayabe neng minuli i Maria a maging asawa na ban palista mu naman. Mialdo ne kanita. Kabang atyu la karin, miras ing oras a pamanganak nang Maria. At beit ne ing pangane nang anak a lalaki. Binalut ne ing lampin at kinera ne king lalabangan, uling alang lugal para karela king pipaglayunan. King sakup na mu rin ing lugal a ita, ating pastul king marangle. Lalamayan da lang babanten ding tupa ra. Bigla yang pepakit karela ing anghel ning Ginu at linaganap king makapatulug ing makasilu nang ligaya ning Ginu. Tiblan na la ning maragul a takut, dapot Ngana ning anghel karela, E kayu mitatakutan, uling pagdala da kayung mayap a balita a munye maragul a tula karing sablang tau. Uling king benging iti, king balen nang David, mibait ya ing kekayung Talapagligtas, i Kristo a Ginu. Ing tanda kaniti ya ing manakit kayung metung a bingut a makabalut lampin a makakera king lalabangan. At bigla yang meyakit siping na ning anghel ing metung a maragul a tumpok ding anghel banua, ngarang pupuri king Dios. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at keti sulip kapayapan karing taung katula na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Daraun mi keka, o Ginung Jesus, iting katlung dekada a parangal king kekang pangabait king kural karin Betlehem, at aduan mi keka ing pangalawe mi karing material nang bage niting yatu, ing pamipalista king pibandian, at ing lugal king kalukan, kapamilatan na niting misteryu at ning pamamilatan nang Mariang Indu mu. Amen. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Mananu na sanang ing grasya ning misteryo ning pamandalot tipat mamale karing kekatang sarili. Amen. Lalakad ta pu. Maluklok ta pu. Ing kapat a misteryo, ing pangadaun nang Jesus king templo. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Miras ing aldo ban tuparan da ri Maria at Jose ing yuyutus na ning kautusan nang Moses, at gampanan ing seremonya king pamaglinis. Inya dela re ing anak king Jerusalem, ban iyain de king Ginu. Iti ya ing makasulat king kasulatan at kautusan na ning Ginu. Kailangan yang mitalaga king Ginu ing balang lalaking pangane, at minta la naman karin ban miyain ain sakripisyu antimo ing yuyutus na ning kautusan ning Ginu. Kaparis a bati batu o kaya aduang pitsun. Ating metung a lalaking manuknangan karin Jerusalem, ing lagyu na Simeon. Minta yang metung yang taung mayap at ating takut king Dios. Panayan na ing pangaligtas na ning Israel, ing Banal a Espiritu atyu kang Simeon. Pepabalu na kang Simeon ning Banal a Espiritu king e ya mate anggang e ne akit ing Kristo a pengaku na ning Ginu. King agkat ning Banal a Espiritu, linub ya i Simeon king templo. Anyang ding pengari nang Jesus, dela re king templo ban daptan ing aduan na ning kautusan, kimuna ne ning Simeon ing anak karing takde na, at pepasalamat ya king Dios, ngana: Ginu, ngening tiparan mu na ing kekang pangaku, paburen mu neng painawa ining kekang talasuyu. Ikit da na mu rin ding mata ku ing kekang pamagligtas, a kekang sidya king arapan da ring sablang bansa. Metung a sala pakilala king kekang dalan karing pangaku at minye dangalan king Israel a kekang balen. Mipamulala la ring pengari ning anak king sinabi nang Simeon tungkul king anak da. Binindisyunan na la Simeon at ngana kang Maria, ima nang Jesus: Pinili ne ning Dios ing anak para king kapahamakan at kaligtasan da ring dakal king Israel. Makatalaga yang maging tanda at ibat king Dios. Dapot insultuan de ring dakal a tau. Makanyan mibulalag ing isipan ding dakal, at sugat-sugatan ne ing pusu mu king katungkulan a kasing taram na ning metung a punyal. Iti ya ing amanu na ning Ginu. Salamat king Dios. Daraun mi ya keka, o Ginu Jesus, iting kapat a dekadang parangal king kekang pangadaun king templo at king pamaglinis nang Maria. Aduan mi keka ing kalinisan a kaladua at katawan, kapamilatan na ning misteryo at ning pamamilatan na ning Mariang Indu mu. Amen. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampo ipatawad mu ing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, at e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami karing sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu ya keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu ya keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu ya keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Nasa. Mananu na sanang ing grasya ning misteryo na ning pangadaun king templo, tipat mamale karing kekatang sarili. Amen. Lalakad tamu. Siklaud ta pu. Ing kalimang misterios king tula, ing pangayakit nang Jesus king lub ning templo. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Balang banua, pupunta la Jerusalem ding pengari nang Jesus, ban tumagun king piesta ning pamaglagpus. Inyang 12 banua tua i Jesus, mekipamiesta la antimo ing dati rang daraptan. Kaybat na ning piesta, minuli na la, dapot pepailakwan ya Jerusalem ing anak a i Jesus. E ra apansinan iti ding pengari na, inisip da king kayabe da ne king grupu ra. Pepatingapu na lang maglakad inyang apansinan da king e re kayabe, penintunan de karing kamag-anak da at kakalaguran, dapot e re ikit. Inyang migbalik la Jerusalem ban panintunan de, king katlung aldo ikit de kilub ning templo, makalukluk yang kayabe ra ring Judio a talaturu, makiramdam ya at mangutang karela. Mengapamulala la ring sablang mekaramdam kang Jesus king kabiasnan na at pakibat. Mipamulala la ring pengari na inyang ikit de at nganang ima na, "Anak, obat depatan mu kekami ini? I tatang mu at aku migaganaka kami king pamanintun keka." Pekibat na karela, "Bakit paintunan yu ku? E yu wari balu king kailangan kung atyu king bale nang Ibpa ku?" Dapot e ra aintindian ing buri nang sabian. Kayabe reng mibalik Nazaret i Jesus, meging mapamintu ya karela. Sinikap na kang Maria iting bage king pusu na, at dinagul ya i Jesus king masanting a pamikakatawan ampon king kabiasnan a katanggap-tanggap ya king Dios at karing tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Daraun mi ya keka, o Ginung Jesus, iting kalimang dekadang parangal king pamanakit nang Maria keka king templo, at aduan mi keka ing kalam ning tune kabiasnan, kapamilatan na niting misteryu at ning pamamilatan nang Mariang indu mu. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kaharian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Mananu na sanang ing grasya ning misteryu ning pangayakit ning kekatang Ginu king templo, tipat mamale karing kekatang sarili. Amen. Amen. Siklaud ka pu. Panalangin. Dangal, papuri at ligaya king kataas-taasan a Dios a babie keka. O Maria, king grasyang maygit maragul, king miyabie karing sablang babai keti king yatu. O Maria, ika ing pakasautan ning Dios at pasbul ning banua. Kapamilatan mu akamtan mi ing kekang kaligtasan. O maligayang kapuri-puring Birhen Maria, Indu at Anak nang babai ning kakatas-taasan, pangintuluran mu ing dangal at ligaya. O Birhen ning Birhenes, o sablang lugud at leguan atyu keka, ing kislap ding batuin, ing gayuma ding sampaga, ing ningning na ning aldo. O Maria, dalise kang anting metung a kordero, simpling anting metung a pati-pati. Bustan ipasyag na ka ning banua't yatu, bustan ing balang lelangan ulit-ulitan na ing papuri keka. O Maria, bandug a Birhen, inula ra kang makapauna ding propeta, ing ika ing magmana king degulan da ring hari, king ligaya ning kekang balayan Israel. Uling mepili kang indu ning maula rang diling hari. Alang lelangan keti king yatu o king banua a karapat-dapat mamili keka, o Birhen a maslag. Mitas ka babo ring anghel, uling meging mapakumbaba ka karing sablang babai. Metung kang pibandian busal ding anggang babai, o Maria, at ika ing kapanayan ning pamangingalung yatu. Maula keka ring sablang bansa, kekang Mariang pinili, indu a mitulduan, Birhen a magdala king talapagligtas ning yatu. Makipagsaya ke keka, o Maria, uling binye me king yatu ing ligaya ning kaligtasan. Keka, o Maria, ing Dios binye na kekami ing anagang musing a salamin ning kalinisan. Ituru mu kami, o nuan a Birhen, at saupan maging dalise, kaladua at katawan, ban maging karapat-dapat king templu ning Dios. Kapamilatan mu, o Maria, ing Dios dinan na keng mabie uliran ning kababan lub at simpling pamiebie. Ituru mu kekami, o nuan a Birhen, at saupan mu kaming maging mapagkumbaba, uling ninumang mapagkumbaba, ngana ning Ginu, mitas ya, at ninumang mitatas king sarili na, mibaba ya. Ika, o Maria, ing binye ning Dios kekami, bang maging kekang giya papunta king kabanalan at kaganapan. Migit king sabla ituru mu kekami, o Maria, ing kapamintuan o susi ning sablang kaganapan na ning tune Kristiano, saupan mu keng parating tupad king kaburian ning Dios kekaban ning bie mi. Mipuri ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo, ngeni't kapilan pa man. Ing Dios ngeni, kanita, at king daratang a panaun, manggaman kapilan. Amen. Manalangin tamu. O Dios, Ginu mi, ibat ing alang angga, pinili mu ne ing nuan a Birhen Maria, bang iyatad king kaligtasan king kekang balayan. Ipagkalub mu kapamilatan ning masikanan nang pamapimilatan, mipasiknangan kami king pamagkapilit ming lumaban king upaya ning karunduman keti king yatu. At kapamilatan ning pamakiwangis mi karing kekang banal a alimbawa, misan a aldo makapagsametung ke keka king kayarian mu banua. Iti aduan mi keka mabibie magari manggaman king alang angga. Amen. Litanya ning Birhen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Indu nang Kristo. Ipanalangin mu kami. Indu ning Divina Gracia. Ipanalangin mu kami. Indung alang kasalat-salat. Ipanalangin mu kami. Indung kalinis-linisan. Ipanalangin mu kami. Indung alang kayumanan. Ipanalangin mu kami. Indung alang malit king e matulid. Ipanalangin mu kami. Indung alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami. Indung kairug-irug. Indung makapagmulala. Ipanalangin mu kami. Indu ning masampat a usuk. Ipanalangin mu kami. Indu ning miglalang. Ipanalangin mu kami. Birhen a kapantas-patasan. Ipanalangin mu kami. Birhen a sukat igalang. Ipanalangin mu kami. Birhen a sukat ibantug. Ipanalangin mu kami. Birhen a mayupaya. Ipanalangin mu kami. Birhen a mapamakalulu. Ipanalangin mu kami. Birhen a matibe lub king mayap. Ipanalangin mu kami. Salamin ning katuliran. Ipanalangin mu kami. Luklukan ning kabiasnan. Ipanalangin mu kami. Panibatan ning tula mi. Ipanalangin mu kami. Lulanan ning kabanalan. Ipanalangin mu kami. Lulanan sukat irangal. Ipanalangin mu kami. Rosang e paisip ulaga. Ipanalangin mu kami. Tore nang David. Ipanalangin mu kami. Toreng marfil. Ipanalangin mu kami. Bale gintu. Ipanalangin mu kami. Kaban ning tipan. Ipanalangin mu kami. Pasbul ning banua. Ipanalangin mu kami. Tala ning munag. Ipanalangin mu kami. Kamasmas ding salunan. Ipanalangin mu kami. Paksadalanan ding makasalanan. Panalangin mu kami. Mapamatula karing malungkut. Panalangin mu kami. Mapanampun karing Kristianos. Panalangin mu kami. Reyna ding anghel. Panalangin mu kami. Reyna ding patriarka. Panalangin mu kami. Reyna ding propeta. Panalangin mu kami. Reyna ding apostol. Panalangin mu kami. Reyna ding martir. Panalangin mu kami. Reyna ding konfesor. Panalangin mu kami. Reyna ding birhen. Panalangin mu kami. Reyna ding sablang santo. Panalangin mu kami. Reynang e mengasna king kasalanan a mana. Panalangin mu kami. Reyna minuli banua. Panalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. Reyna ning kapayapan. Panalangin mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Pamagtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria. O Santa Maria, Birhen mayupaya, Birhen ning Divina Pastora, Reyna ning banua at Indung kalinis-linisan, tatagulaling mi la ngeni ding kekeng sarili king kalinis-linisan mung pusu. Mag-ari ka kekami, malinis a Indu. Mag-ari ka kekami, malinis a Indu, at itiru mu nung makananu mi yang papagarian at papagtagumpen ing kayarian ning Anak mu, antimo nung makananu ming yang mig-ari at migtagumpe keka. Magreyna ka kekami, pakamalan a Indu, ba keng maging keka king kanuanan o king kasakitan, king tula o king lungkut, king sikanan o king kapanandaman, king bie o king kamatayan. Mag-ari ka kekami, malinis a Indu. Bisa keng maging malinis antimo ika, bisa keng dapat kapaglarinan king kasiran a pasari ding giyera at labanan, kakaluluan at sakit, dinat, basura at tambakan, pamagsamantala at kayalang bahala, at ding dakal pang kalapastanganan laban king Dios, laban king tau, at laban king yatu. Mag-ari ka kekami, malinis a Indu. Patnubayan mu sana ding bie mi at patatagan mu la laban king dewakan. Aduan ming tipa sana king kekeng vikarya at arkidiosesis, king kekeng bansa at king meto ketawan, ing kapayapan, ing katuliran, at ing pamikakalugud a manibatan king pusung malinis anti ing keka. Mag-ari ka kekami, malinis a Indu. Anting patutu kaniting kekeng pamagtagulaling, pasibayuan mi la ngeni ding pangakung gewa mi inyang mengabinyag kami at megumpisang mekisulu king dulang ning komunyon. Pangaku ming ipasiag mi lang madalas at masikan a lub ding katutuan a panaral ning kasalpantayanang Katoliko. Pangaku ming mibie-bie kaming Katoliko at matingid karing turu ning Santo Papa at ding obispo. Pangaku ming pamintuan mi la ring utus ning Dios at ning Santa Iglesia, lalu na ing pamapagbanal king aldo ning Domingo. Tatalaga mi la ding kekeng sarili, o maligayang Indu ning Dios, king malmung kasuyuan, lalu na king pamagrosaryu, ban miyabe ke keka king pamaglinis mu karing pusung tau. Tanggapan mu iting panalangin mi, ngeni at manggaman king alang angga. Ya nasa. Ing mumunang pamandalo, ing pamidaun karing kayanakan. O Sagradung Pusu nang Jesus, kaniting mumunang pamandalo, duduruk ke keka ban idaun mi la ring sablang anak king kekaming arkidiosesis, bikarya ning Birhen de los Remedios, parokya ning Mayap a Pastul, at buung bansa. Ding karelang pengari, kaluguran mu la at pakamalan. Tanggapan mu la, O Ginu, kalupa ning gewa mung pamananggap karing anggang anak a misan makatipun, makapadurut keka, at saupan mung luguran da ka king makabilugan dang pusu at kekaban ning bie ra. Amen. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Lalu ngeni keti, at mananu la sanang miragdagan ing lugud da keka king balang aldo. Amen. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti Ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus, Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Christus vincit, regnat, Christus, Christus imperat. Christus vincit, Christus regnat, Christus vincit, Christus regnat, Christus. Dagdagan ing lugud da keka balang aldo. Amen. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Regnat Christus, Christus impera. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus impera. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus impera. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus impera. Christus vincit, Christus Christus, Christus imperat. Ing pamidaun karing relihiyoso at kaparian. O kabanal-banalan a pusu nang Jesus, ing klero at ing kaparian king kekaming bansa, ding sablang telaga mung maging tete pilatan mu at ding anak ning Dios, ding sablang pinili mu at dininan upayang mipahayag at mituru king mayap a balita, ding sablang dininan mung upayang mamatawad kasalanan, at ding anggang ating upayang gawan ding tinape at alak kekang kakamal-kamalan a katawan at daya, ding banal a sakripisyu ning misa. Daraun da ing karelang sarili keka, o pusu nang Jesus. Tanggapan mu ing lugud ding egana-ganang pari at relihiyoso, at ipagkalub mu ing sumulung la king personal dang lugud keka. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Tantum ergo. Tantum ergo. Mur cernui et antiquum Novus et tritui, recepfides supplementum sensuum Genitoque, laus et jubilatio, salus, honor, virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio Amen. Amen. Dinan mu kaming tinape ibat banua. A panibatan ning sablang ligaya. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king ketawan. King mipnung kapanaligan, papasyag mi iting misteryu king sakramentu ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga na ning dapat mung pamanatbus. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. ding dibinung kapurian. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ing pusu nang kamal-kamalan. Mipuri ing kabanal-banalan nang daya. Mipuri ing kabanal-banalan nang daya. Mipuri i Jesucristo king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri i Jesucristo king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Espiritu Santo ing talapamatula. Mipuri ing Espiritu Santo ing talapamatula. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e mu nanu degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing mapalad at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing mapalad at e mimusingan ning pangakagli. Mipuri ing maligayang pangadala na banua, kaladua't katawan. Mipuri ing maligayang pamagdala na banua, kaladua't katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampong Indu. Mipuri ya i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ya i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ing Dios karing keyang anghel ampon banal. Mipuri ing Dios karing keyang anghel ampong banal. Iya Jesus makapampan, king tinape ning kanwanan, banua't yatu siklaud ya, lusub king kapanyamban. Balen king aslagan tara, pati na ring sablang bansa, yayo tamu migulisa, king Dios ostia't kapurian. Imanang dala na banua, kiting labuad Pilipinas, magkabie ya king doktrina nang Kristo, Anak ning Dios. Balen mapad kang Maria, bayu taring gintung mina, ding banding pakamalan na, ding banding ibat king krus. Luid ya Jesus makapampan, king tinape ning kanuanan, banua't yatu sinlaud ya, lusuk king kapanyamban. Balen king aslagan tara, pati na ring sablang bansa, miayo tamu migulisa king Dios ostia't kapurian. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu Santo. Amen.